kumama kulichimwemwe, mukondwe Maria Maria, kwa Yesu wa Loweruka. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo tulero ndi pa 20 Meyi Loweruka. Tili Mulungu wa 6 munyengo ya Pasaka. Mawu athu oyamba tulero akuchokera mu Ntchito za Atumwi, mutu wa 18 ndime ya 23 mpaka na 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Vincent Musaiwa wa Chinyamata kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu ukuchokera mu uthenga wa Yohane mutu wa 16 ndime ya 23b kufikira 28. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya achipani cha nsembe a Carmelite kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu 18 kuyambira ndime ya 23 kulekeza ndime ya 28. Atakhala kumeneko kanthawi ndithu, adachokako kukayendera m'dziko la Galatiya ndi la Frigiya, akulimbikitsa ophunzira onse. Myuda wina dzina lake Apolo, mbadwa ya ku Alexandria, anabwera ku Efeso. Anali munthu odziwa kulankhula ndi odziwa malembo kwambiri. Iyeyu adaphunzitsidwa njira ya Ambuye, ndipo ndi changu chachikulu ankalankhula ndi kuphunzitsa za Yesu molongosoka. Chonsecho ankangodziwa za ubatizo wa Yohane wokha. Tsono adayamba kulankhula molimba mtima nyumba ya mapemphero ya Ayuda. Koma pamene Priscilla ndi Aquila anamumva, adamtenga namfotokozera njira ya Mulungu molongosoka koposa. Pamene Apolo adafuna kuwolokera ku Akaiya, abale adamlimbikitsa, nalembera ophunzira akumeneko kalata kuti alandire bwino. Tsono atafikako, adawathandiza kwambiri amene anali akukhulupirira chifukwa chakukoma mtima kwa Mulungu. Pakuti iye adatsutsa Ayuda mwamphamvu pamaso pa anthu, natsimikiza ndi malembo kuti Yesu ndiyedi mpulumutsi olonjezedwa uja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, pa tsiku limenelo simudzandifunsa kanthu. Ndithu ndikunenetsa kuti chilichonse chimene mungapemphe kwa Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Mpaka tsopano simunapemphe kanthu potchula dzina langa. Pemphani ndipo mudzalandira, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Ndakuwuzani zimenezi mophiphirisa. Nthawi ili kudza pamene sindidzalankhula nanunso mophiphiritsa, koma ndidzakudziwitsani momveka za Atate. Tsiku limenelo mudzapempha potchula dzina langa, ndipo sindikuti ine ndidzakupemphererani kwa Atate ayi, pakuti okukondani ndi Atate amene amakukondani chifukwa mumandikonda, ndipo mumakhulupirira kuti ndidachokera kwa iwo. Ndidachokeradi kwa Atate kudza pansi pano, tsono ndikuchokanso pansi pano kupita kwa Atate. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
mawu athu oyamba ochokera mu ntchito za atumwi akupitirira kutithandiza ife kuona Paulo ndi zintchito zake, missionary journeys imene takhala tikuiona ya Paulo. Ndipo pamene tikumuona Paulo akuyenda chonchi, lero tafika ku Galatiya ndi ku Frigia, kumene Paulo akupitiriza kulimbikitsa ophunzira onse, kuwathandiza kuti chikhristu chawo chisafowoke, chikhristu chawo chikhale cholimba. Nde ndifunanso tizione pamenepo kodi ifeyo timalimbikisana pa chikhristu chathu, timalalikirana kaya mpabanja pathu, kaya ni magulu athu osiyanasiyana. Ifeyo timalimbikisana kuti chikhristu chathu chisakhale chozirala, chikhale cha mphamvu, chikhale cha motomoto pena paliponse pamene tikuyenda. Tizitha kumaona kuti chikhristu chathu nchamphamvu, chili moto buu pena paliponse. Nzosangalasatu kutsatira zimene Paulo akutiphunzitsa msabata yonseyi, kulalika, kulimbikisa khristu ena kuti asafowoke. Tisamaganize ti munthu akangobatizidwa kapena ti munthu amapita ku tchalichi la Mulungu lililonse ndiye kuti ali mchikhristu cholimba. Ayi, tizilimbikisana poonesana zitsanzo zabwino, polankhulana mwabwino, komanso poyenda njira yabwino yowathandiza ena kuti asafowoke pa chikhristu chawo. Leronso tikuona muyuda wina akuti Apolo, amene wafika kwa Efeso kumenenso kuli Paulo, amene amadziwa bwino malembo ndipo amachita bwino, amaphunzitsa, amayenda njira ya Ambuye. Koma pali chinthu chimodzi chimene chikumusowa mkulu ameneyo. Amaziwa ubatizo wa Yohane Batizi basi, samaziwa ubatizo wa Ambuye Yesu. Panalibepo amene anamulongosolera za Ambuye Yesu kuti aulandire ubatizo umenewo. Fankutheka pala anthu ena timangotha kumva zimene mpingo umatiphunzitsa, nkumasatira mwina zimenezo mwamantha, nkumawuza ena, koma Yesu mwiniyo sitikumuziwa, Yesu mwiniyo sitinamvomere mmoyo wathu. Anthu nkumationa ti ndife munthu wabwino, ndife mkhristu wabwino, ongotsatira zimene Ambuye Yesu, zimene mpingo ukutiuza. Lerotu tisakhale ngati Apolo, tikhale mkhristu amene walandira Ambuye Yesu, mkhristu amene akutsatira Ambuye Yesu, mkhristu amene wakhudzidwa ndi Ambuye Yesu. Chifukwa munthu akakhudzidwa ndi Ambuye Yesu amasinthika. Munthu akakhudzidwa ndi Ambuye sangakhalenso mmene analili, amatembenuka, amatsatira Ambuye Yesu, amachita kufuna kwa Ambuye Yesu nthawi zonse, amakhala mu plani ndi ajenda ya Ambuye Yesu. Kodi inu ndi ine ndife okhudzidwa ndi Ambuye Yesu? Kodi inu ndi ine tikumudziwa Ambuye Yesu mmoyo wathu? Kodi inu ndi ine tili mu plani ya Ambuye Yesu, tikuyenda ndi Ambuye Yesu ameneyu mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Lerotu Ambuye Yesu wafuna kuti atikhudze ife. Lerotu Ambuye Yesu wafuna kuti atisunthe ife. Lerotu Ambuye Yesu wafuna kuti tione kukoma kwa Mulungu mmoyo wathu. Tikafika mu uthenga wathu wabwino, uthenga wathu wabwino ukufuna kutithandiza ife kuti china chilichonse chimene timachipempha mu dzina la Ambuye Yesu, china chilichonse chimene timachipempha mu dzina la Mulungu Atate, china chilichonse chimene ifeyo timafuna ndi mtima wathu wonse kumpempha Mulungu Atate, amatipasa ngati tikumkhulupirira Mulungu kudzera mwa mwana wake Ambuye Yesu ouka kwa akufa. Koma tione mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pala anthu ambirimbiri amene amapemphera ndipo amadziona ti sakulandira zimene wakupempha. Kodi ndeti Mulungu
samva mapemphero awo. Pamenepo tumpene fetu kufuna ti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku uzame pa Ambuye Yesu. Tinkhulupirire Ambuye Yesu, tinene kuti Yesu ndikhulupirira inu, ndipo timpemphe na Ambuye Yesu amene tikuwakhulupirira, ndipo Mulungu Atate adzatipasa ife zimene tikupemphazo. Mulungu Atate sangatimane. Tikamvanso tsiku la lero mawu athu a Uthenga Wabwino kumapeto akutithandiza ife kudziwa kuti Ambuye Yesu akuchoka. Ndidachokera kwa Atate kudza pansi pano, tsopano ndikuchokanso pansi pano kupita kwa Atate. Ambuye Yesu tikuchoka kwawo pa dziko lino lapansi, amabwerera kwa Atate, amabwerera kukakhala kumene amayenera kukhala. Anangobwera kuti adzatiwombole ife, akuyenera kubwerera ku umulungu umene iye ali nawo. Mulungu Atate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera, kukakhalanso ku mulungu umenewo. Ndi zimene Ambuye Yesu akuchita. Ndipo mawu athu alero akutikonzekeresa ife kuti tivomere zimenezi mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndifakuza kuti tsiku limenero mudzapempha potchula dzina langa, ndipo sindikuti ine ndizakupemphererani kwa Atate ayi, pakuti okukondani ndi Atate amene amakukondani chifukwa mumandikonda ndipo mumakhulupirira kuti ndinachokera kwa iwo. Kodi inuyo ndi ine zimenezi pa Chikhristu chathu ndi zimene timaziziwa, ndi zimene timakhulupirira? Ambuye Yesu akuchokera kwa Atate. Tikapempha Ambuye Yesu amatipasa zimene ife tikupempha. Komanso fati tikukhulupirira Ambuye Yesu, tikhoza kumupempha Mulungu Atate direct, ndipo amatipasa zimene ife timapempha. Choyamba ndi kukhulupirira, ndipo akuti Ambuye Yesuyo akutiuza zimenezi mosaphiphiririsa, sakuphiphiritsa. Akutiuza mwatchutchutchu, akutiuza zimene ife tiyenera kumachita, akutiululira zinsinsi zazikulu, akutipasa ife direct line kwa Mulungu Atate. Chifukwa iye ndi Atate ndi amodzi. Mulungu Atate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera. Kubwerera kwa Ambuye Yesu kupita kumwamba kukutipasa ife mphamvu zimenezi, kukutipasa ife chikhulupiriro chimenechi, kukutionjezera ife maongolomera kuti tiyenera kumapemphera bwanji. Direct line kwa Mulungu Atate. Munaliso ndi ine Bambo Emmanuel Chikaya. Mukonde o Maria,